sabe que é. Assim, ó, parece tudo, né? Sempre ele já é. Era lá. Gira aí, mas lembra, né? Não decidia tudo, ó. Era clown, né? Ira, evo, kad je gornja, ti ste Facebook, a ti imaš isto. Jaz bi dala, če bi znala, pa ne znam. Pa da bi prodali? Ne, tak, to čekaj, da ljudi gledaj živali, kjer ima rad živali.